Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque, Francisco de Gonzaga Soares, sesta semana kotuk lansa ona sirkulár ida hodi bandu komunidade atu husik animál la'o livre iha espasu públiku, tanba difikulta movimentu transporte públiku no ema nian. Katak Viqueque tenke hakat ba oin. Tempu ona, tinan naruk nia laran, ema ho animál la'o soke malu hela de'it iha dalan klaran. Ita hotu la'o dezorganizadu. Tan ne'e ha'u hanoin dehan katak Viqueque tempu ona para ita hanoin ba oin. Buat hotu tenke organizadu. Buat hotu tenke la'o moos. Buat hotu tenke hahú tau iha nia fatin. Se ita nafatin hanesan ne'e, ita lalika ko'alia dehan katak Viqueque prontu atu simu desentralizasaun podér lokál. Tan ne'e, rekizitu ida maka ohin ita hahú halo lansamentu. Katak tempu badak mós, bainhira ita-nia Olobai, merkadu Olobai hahú halo ninia reabilitasaun remata, ita-nia vendedór sira mós, ita sei muda ba ne'ebá. Seja quem for, la iha ida maka dezobedese. Lei ita tenke tau iha leten aas ba. Primeiru Na'i Maromak, tuir fali mai lei. Para ita hotu respeita, para hakru'uk, para buat hotu la'o tuir ninia dalan. Ne'ebé ida-ne'e maka hakarak atu fó hanoin, dala ida tan ba inan-aman sira, kona-ba ohin ita lansamentu ne'e, ita hakarak Viqueque atu ba moos, Viqueque atu saudavel, Viqueque atu organizadu. Para ita labele hatudu katak ita lakon ho munisípiu sira seluk. Ita tenke hanoin katak Viqueque tempu ona para ita ba oin. Nune'e, ohin ita hahú primeira faze, primeira etapa, katak ohin ita halo lansamentu ba sirkulár. Tan ne'e, ita hahú ho ita organiza animál sira tenke sulan iha fatin. Ita-nia últimu rekursu maka ita tenke oho. Tanba animál ita tan ne'e mak dala ida tan ha'u husu ba na'i xefe suku sira, ho mós ekipa konjunta toponímia, ita tenke halo avizu nafatin. Avizu kontinua la'o to'o iha aldeias, para ita-nia komunidade bele hatene. Tan ne'e maka ita dehan katak animál sei sai iha luron, entaun ita iha dalan ne'ebé fó ba ita. Primeiru ita tenke kaer. Se ita labele kaer, pasiénsia, diman sira ita lori, katana sira ita lori, ai-suak, fatuk, buat sira ne'ebé mak ita-nia sorin, bele ita. Autoridade munisípiu hasai karta sirkulár ne'e bazeia ba Dekretu-Lei númeru 3/2024, loron 17 fulan Janeiru. Alterasaun dahuluk husi Dekretu-Lei númeru 33/2008, loron 27 fulan Agostu, kona-ba ijiene no orden públika. Iha fatin hanesan Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Viqueque, Superintendente Polísia António Rego Fernandes hateten, operasaun ba animál sei foku liu ba funsionáriu no PNTL sira ne'ebé maka husik animál la'o livre iha kapitál Viqueque nian. Agora, ita atu halo avizu, dala ida tan, ou ita halo operasaun ba ita-nia sidade laran, relasaun ho ita-nia komunidade sira ka, ita-nia funsionáriu, liuliu ita-nia funsionáriu públiku sira, ita-nia membru PNTL sira, ne'ebé maka daudaun ne'e ne'e hakiak muda, hakiak karau, hakiak bibi iha sidade laran. Tanba ne'e maka husu ba ita tomak, ita sei halo uluk operasaun, halo uluk operasaun sira-ne'e ne'e, ita halo uluk ba ita-nia funsionáriu sira, no mós ba ita-nia PNTL sira. Tanba ita mak tenke ser, ita mak kaer lei no orden, ita mak tenke ser ordena uluk ba ita-nia an. Oinsá para ita bele ajusta didi'ak, depois molok ita ordena fali ho ita-nia komunidade ho sira seluk. Tanba liuliu ita-nia funsionáriu públiku sira, ita-nia membru PNTL sira, ne'ebé maka daudaun ne'e ne'e hakiak muda, hakiak karau, hakiak bibi iha sidade laran. Tanba ne'e maka husu ba ita tomak, ita sei halo uluk operasaun, halo uluk operasaun sira-ne'e ne'e, ita halo uluk ba ita-nia funsionáriu sira, no mós ba ita-nia PNTL sira. Tanba ita mak tenke ser, ita mak kaer lei no orden, ita mak tenke ser ordena uluk ba ita-nia an. Oinsá para ita bele ajusta didi'ak, depois molok ita ordena fali ho ita-nia komunidade ho sira seluk. Tanba ne'e maka husu ba ita hotu para bele tenke ser kumpre. Iha karta laran ne'e ne'e dehan ita atu kaer de'it, maibé se ita duni maka ita be la konsege kaer ne'e ita atu halo saida. Por isso te ninia finalidade maka ita tenke ser, ita tenke ser mate, ita tenke ser oho. Tuir autoridade munisípiu Viqueque nian, bainhira komunidade la kumpre sirkulár ne'e, maka autoridade sei aplika multa tuir artigu 8 Dekretu-Lei númeru 3/2024.